Відновлення Донбасу має стати головним питанням для Верховної Ради. На цьому наголосила нардеп від партії «Опозиційна платформа за життя» Наталя Королевська під час зустрічі із жителями Краматорська. Її візит туди відбувся у рамках виїзного засідання парламентського комітету із прав людини. Політик вважає, що лише поспілкувавшись із місцевими, можна розробити дієвий план покращення життя у сірій зоні. Команда «Опозиційна платформа за життя» зареєструвала пакет законопроектів, которые мы считаем первоочередными сегодня законопроектами по решению проблем людей, которые на протяжении 5 лет проживают вдоль линии фронта. Вчера вместе с Юрием Бойко мы посетили Маринку, встречались там с мирными жителями, встречались с детьми, которые живут прямо вдоль линии разграничения, можно сказать, прямо на поле боя. И за все эти годы, за 5 лет боевых действий они так и не получили государственной поддержки и помощи. Нужно здесь проводить не выездное заседание комитета, а нужно здесь проводить выездное заседание парламента, чтобы все народные депутаты приехали и увидели сегодня два мира и два образа жизни.